Hello guys, magandang buhay. Thank you for supporting me again and again. If you are new to my channel, please don't forget to like, click, and subscribe. So, sharing my update sa aming bahay kubo. So, enjoy watching, guys. And first intro muna si Waray. Salamat! DJ, pag-sure diha. DJ Lucky J Remix. Bungguyan, baby! Tag-singko, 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 tag-singko na lang. Tag-singko, tag-singko, tag-singko na lang. Ah, pili na. Tag-singko, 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 balor singko, tag-singko na tanan. Ah, pili, pili. Tag-singko, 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 tanan tag-singko, imong nawong singko. Wati, wati, pa ako, wati. So, that's all, sabi na. Ay, na. So, that's all for today, guys. And update na lang si Waray, okay? Salamat always. Pasensyahan nyo na yung voice ko. Parang nabinat na si voice. Ganon. So, have a nice day, everyone. Stay good vibes and positive. Keep safe.